dam cio hna maw? 2025 Vaupi 26 zinglei thawngchimnak in nan kut phun in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi ka si. CDF CDM Siyin min ningcang loin a hmang i tangka kawltu minung pahnih an tlaih hna. Chinram Tidim peng chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel a simi CDF CDM Siyin min ningcang loin a hmang i tangka a kawltu Pum Kim kum 34 le Pum Ning kum 33 cu an tlaih hna kong CDF Civil Defense Militia Siyin nih April 25 ah an thanh. Taingen kahdohnak a dih hnu ni tlawmpal ah khan CDF CDM Siyin thilri zeimawzat an fir i an zuar ruangah kan rak tlaih hna i ṭha tein ralrinnak kan pek hna bu ah a luancia 2025 April ni 20 ah khan Tidim khuapi chungah an lut i CDF CDM Siyin min in tangka an kholh. Cu pinah April 21 zongah khan Akloi khuachung i khualtlawngmi an kham ṭhan hna i tangka an kholh ṭhan hna ruangah khua upa hna he ceihmainak kan ngei i kan tlaih hna hi a si tiah CDF CDM Siyin nih an langhter. Hi hnu pinlei zongah phu pakhat min le dohthlennak a hnorsuang khotu thil a tuahmi an um ahcun tualchung mi hna he i fonh in fakpi in dantatnak pek an si lai. Thil dikmi a chuah khawhnak ding ah a lamkip in a kan kalpitu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tiah CDF Civil Defense Militia Siyin nih an thanhmi ah. Palawa peng ah AA ralkap pahnih nih tlaihhremnak an tuah ko tiah U Khaing Tu Kha nih a chim. Chinram Palawa peng Singsi khua ah Rakhine ralkap AA chungtel pahnih nih tlaihhrem an tuah timi thawng cu a dikmi a si i a herh ning in dantatnak kan pek hna lai tiah AA chimnak nawlngeitu U Khaing Tu Kha nih Rakhine media pakhat a simi Narijara News ah a chim. Tlaihhremnak an tuah timi thawng cu a dikmi a si ko. Sualnak an tuah ni ah khan AA ralkap pahnih cu kan tlaih hna i kan hren hna. Chekhlatnak kan tuah cuahmah hna lio a si i a dikmi a um khawhnak ding ah sualnak an tuahmi he aa tlak ning in fakpi in dantatnak kan pek hna lai tiah Rakhine ralkap AA chimnak nawlngeitu U Khaing Tu Kha nih a chim. A luancia April ni 5 ah khan Rakhine ralkap AA nih an humhakmi hmunram Palawa peng Singsing khua tualchungmi a simi Khumi Chin nutung pakhat cu dum a kal lio ah AA ralkap pahnih nih an tlaihhrem hnu ah ti chungah hnim in than timh nain a pasal nu nih a hmuh hna caah rak kan bawm u tiin a au i an that manh lo tiah Palawa peng thawngzamhnak nih an langhter. Global Kumi Organization GKO in ṭuanvo ngeitu pakhat zong nih tlaihhrem a tongmi nutung nu caah a dikmi dantatnak a kan pekpiak hna naklai kan duh ko. Thilsual a tuahtu hna dantatnak an pek tik hna zongah hin mizapi nih an theih khawh ding zong kan duh fawn. Tlaihhrem a tongmi nu i a hawikom hna le a chungkhar hna zong an nunnak le an thinlung a him khawh naklai AA nih a kan venhimpiak hna naklai zong kan duh tiah a chim. Cu pinah Rakhine ralkap AA nih a pakhatnak ah tlaihhrem a tongmi nu le a chungkhar hna nih an temtuarnak le an lungfahnak vialte zong hi ṭha tein ṭuanvo an lak hna a herh. Hi Palawa peng chung i a ummi Chinmi nu pakhat cung lawng si loin kahdohnak a chuahnak hmun i a ummi nu dihlak i an nunnak a him ti lomi zong a langhter tiin kan hmuh tiah Global Khumi Organization GKO in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. IMC CDF Mara nih a voiriatnak ralkap training kai ding in mithar sawmnak an tuah. Chinram Mara hmunram ah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel a simi IMC CDF Mara nih a voiriatnak ralkap training tuah an timhmi ah i tel cio ding in mithar sawmnak an tuah kong Chinland Defense Force Mara nih April 24 zan ah cathanh an chuah. IMC CDF Mara nih tualchungmi hna he hmunkhat ah sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo kan dohnak hi kum li leng a si cang. Hi kum li leng chungah hin CDF Mara nih voi sarih tiang ralkap training tlamtling tein kan tuah khawh. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap le hramhram uknak ṭhalo paoh kan hrawh khawh i tualchung mi hna innlo le an nunnak kan venhim khawhnak ding mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawh i Federal Democracy ramkomh kan ser khawhnak ding ah a voi riatnak ralkap training cu pehzulh in tuah kan timh, tiah CDF Mara nih an langhter. A voi riatnak ralkap training a kai dingmi mithar hna cu kum 18 tlingmi an si lai i a ngandammi an si lai. Hi training cu 2025 May nikhat in thawk a si lai. April ni 30 hlan ahhin min cazin pek khawh a si lai. CDF Mara headquarter ah tuah a si lai i ni 45 chung a rau lai tiah Chinland Defense Force Mara nih an thanhmi ah an langhter. CDF Mindat nih Chinram lawng si loin Myanmar ram dihlak a luat khawhnak ding ah kan si khawh chung in kan i zuam lai tiah chim. Chinram Mindat peng ah hrambunh in aa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Mindat nih Chinram lawng si loin Myanmar ram dihlak a luat khawhnak ding ah kan si khawh chung in kan i zuam lai tiah Chin Defense Force Mindat an dir kum li tlunnak camtuak April 24 ah CS Thalai Thangchawn Phe nih a chim. Chin Brotherhood nih pehzulh in kahdohnak kan kalpi dingmi Tidim Operation le Chinram ah a tang rihmi Hakha Thantlang khuapi zong a luat khawhnak ding ah kan si khawh chung in kan i zuam lai. Pa dohthlennak caan chungah nunnak le pumcheu a petu dohthlennak hriamtlai phu in ralkap vialte cu upatnak kan in pek hna. Mipi zong nih Chin Brotherhood chungtel dohthlennak hriamtlai phu dihlak hi pehzulh in thazaang na kan pek i na kan bawmhchanhnak lai kan in nawl hna. Cun kan hawikom ṭha ṭangṭi phu dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Hi hnu pinlei zongah kaphnih mipi hna caah hlawknak a um khawh nakhnga pakhat le pakhat i bawmchan dingin timhlamhnak kan ngeih cuahmah lio a si, tiah CDF Mindat CS Salai Thangchawn Phe nih a chim. Cu pinah CDF Mindat nih an hmunram chungah sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh dih i mahte khuakhan lairelnak an hmuh khawhnak lawng si loin Chinram chung dihlak le Myanmar ram dihlak a luat khawhnak ding caah nunnak thap in pehzulh in hmailei ah fon an i timh kong zong theih a si. Mindat peng tualchung mi hna nih dai tein sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo an duh lo kong lam an zawh lioah sac ralkap nih mino pasarih an tlaih hna i a zan ah CDF Mindat nih an rak kah hna caah cu ni cu pa dothlennak ni ah an thanh i April 24 ah khan pa dothlennak an rak thawk kum li tlinnak ni camtuak a si. Lowa peng in ralhrialmi tualchung mi hna inn ah Rakhine ram in a rak i ṭhialmi pawl an um. Chinram Palawa peng in tualchung mi cheukhat cu ral an hrial i an inn ah Rakhine ramkulh in a rak i ṭhialmi pawl cu anmah nawl in an um hna tiah tualchung mi nih an chim. Rakhine ramkulh in Chinram Palawa peng chungah a rak i ṭhialmi pawl cu Rakhine ralkap AA theihpinak in a rak lutmi an si i Palawa khuapi le Sami khuapi in ralhrialmi tualchung mi hna umnak inn ah atu bantuk in khua an sa hna tiah theih a si. Kanmah inn zongah Buti ṭaung lei in a rak lutmi Rakhine pawl an um. Zeiruangah kan inn ah nan um kan ti hna i AA nih a kan umtermi a si. Anmah theihpinak in kan um a kan ti. Inn ngeitu nih anmah tu kan ṭih deuh hna tiah Palawa khuapi tualchungmi pakhat nih Palawa peng hrambunh Kimo Media ah a chim. Cu pinah inn ngeitu hna i belkheng thilpuan tirawl le an thilri dang pawl zong a ngeitu bantuk in an hman tiah theih a si. Ral kan hrial lio ah hin angki thilpuan pawl kannih kan chih kho hna lo. Thil man fak deuh, man a ngeimi paoh cu thingkuang chungah kan khumh hna. Rakhine lei in a rak lutmi pawl nih anmah thilri bantuk in an hman. Kan belkheng tiang in an hman dih. Kir caan a phak tikah kannih zong a kir ṭhan ding kan si. Atu an tuahsernak hi a phung a um lo tukmi a si, tiah Sami khuapi tualchungmi pakhat nih a chim ve. Palawa khuapi le Sami khuapi tualchungmi hna cu sac ralkap le Rakhine ralkap AA kar kahdohnak ruangah khan a liamcia 2023 lio in India Myanmar ramri khuate cheukhat, India Mizoram ramkulh le Yangon khuapi ti bantuk ah ral an hrial hna tiah theih a si. Chinram Palawa peng chung i a ummi sac ralkap sakhan pawl cu Rakhine ralkap AA nih a liamcia 2024 January ni 14 ah tlamtling tein an lak i zatlang ukhruainak zong pehzulh in an kalpi cuahmah. Sac ralkap nih Palawa peng chungah hin cunglei kahdohnak an tuah lengmang ruangah ralhrialmi tualchung mi hna cu an kir ngam rih hna lo tiah theih a si. Nih mawṭaw, motorcycle khalhnak nawl le ngeihnak nawl an ngei lo tiah Lunglei pengkomh palik bawi nih a chim. India Mizoram ramkulh chungah aa dawrmi ralzaam hna nih mawṭaw, motorcycle khalh khawhnak nawl an ngeih lo pinah i cawknak nawl le ngeihnak nawl zong an ngei lo. Cucaah nawl a buarmi paoh cu phungning tein dantatnak kan pek hna lai tiah Lunglei pengkomh palik bawi nih a chim. Lunglei pengkomh palik bawi J. Lalmuankima cu Lunglei khuapi i YMA, MZP le MSU hruaitu pawl he April 24 ah khan Myanmar ralzaam hna an i dornak Ngaisiha camp ah an kal i tonbiaruahnak an ngeih hna lio ah atu bantuk in a chim hi a si tiah Vengvarna News tal in Mizoram hrambun media cheukhat nih an langhter. Lunglei pengkomh palik bawi nih cun Mizoram ramkulh chungah hin rithaisii he an tlaihmi hna lakah a tam deuh cu Myanmar rammi an si. Thil ṭhalo a tuahmi pawl ruangah fel tein khua a sami ralzaam dihlak an min an chiatter hna. India cozahpi nih phungning tein ralzaam um a onh lo chinchap ah thil ṭhalo a tuahmi cheukhat ruangah ralzaam ṭhutdirnak a hnursuan i lungrethei ngai a si. Ralzaam nih cun thil ṭhalo a simi rithaisii phurh le cawkzuarhnak ti bantuk tuah hrimhrim hlah u. Rithaisii kongkau i aa telmi an um ahcun ṭuanvo ngeitu hna sinah kan chim colh u law cuticun rak kan bawm ve u tiah a chim. Pinah April ni 18 ni thawk in Lunglei pengkomh chungah ralzaam hna nih an i luhpimi Tuluk ramchuak 125 motorcycle 60 leng zong pengkomh palik nih an tlaihpiak hna i motorcycle ngeitu hna cu mah umnak hmun cio i kir ṭhan an duh tik lawngah pek ṭhan an timh hna tiah Mizoram hrambun media cheukhat nih cun an langhter. Nangkhang khuapi um KIA ralkap hna cu TNLA nih an tlaih ṭhan hna. Chin ramkulh chaklei Nangkhang khuapi i a ummi Kachin ralkap KIA chungtel hna cu Ta'ang ralkap TNLA nih an tlaih ṭhan hna kong KIA thonglaknak hrampi nih an chim. April 24 chun suimilam pakhat tluk ah civil thuam he a ummi KIA ralkap pahra hrawng cu TNLA nih an tlaih hna i thong an thlak hna tiah theih a si. Nangkhang khuapi number pali sang ah an tlaih hna i thong an thlak hna. KIA ralkap hna hi mi va kawh ding in an i timh lio ah TNLA nih an rak tlaih hna hi a si tiin kan theih. Tlaih i tongmi hna cu KIA Brigade paruk tang i a ummi Battalion pakua chungtel Division pahnih in Captain Lah Tau nih a hruaimi hna an si tiin kan theih. April 25 chun suimilam pakhat hrawng ah khan kaphnih ṭuanvo ngeitu pawl i tonnak an ngei i an thlah ṭhan cang hna tiin kan theih tiah Nangkhang khuapi um ramkhel lei a cawlcangmi mino pakhat nih KSSM ah a chim. A luancia January ni sarih in April 25 tiang KIA ralkap Southern Command Brigade pali kuttang um Battalion 34 hmunram chung i a ummi KIO Circle zung pahnih, gate sakhan pali le Pitusit MAH sakhan pakhat tel in KIA ralkap sakhan pahra cu TNLA ralkap pawl nih thazaang tampi in an luhhnawh i an lak cang tiah KIA thonglaknak hrampi nih an chim. Chin ramkulh chaklei ah Kachin ralkap KIA le Ṭaung ralkap TNLA kar ah hin hmunram kong ah buainak a chuak lengmang i kaphnih kar kahdohnak a chuak sual lai tiin tualchung mi hna cu lungrethei ngai in an um. Atu hnu zong ah a herh lomi buainak a chuah nakhnga lo kaphnih ṭuanvo ngeitu hna le hmunram ṭuanvo ngeitu dihlak cu a rannak in an i ton i ceihmainak he a phichuak an kawl a herh. I tonnak an ngeih lo ahcun kaphnih kar buaibainak a fak chin lengmang kho tiah kahdohnak le ramkhel kong hlathlainak a tuahtu U Zaw San nih Yangon ah motor pahnak in Chinmi nu pakhat a nunnak a liam. Chinram Palawa peng Leikung khua in Yangon ramṭhen ah ralhrial in aa dawrmi Pi Khin Sing kum 61 cu April 23 zanlei suimilam 4 tluk ah khan Mawpi peng ah motor nih a pah i a nunnak a liam tiah chungkhar hna sin in theih a si. Motor pahnak in a nunnak a liammi Pi Khin Sing cu a liamcia 2024 ah khan Palawa peng chung i a cangmi buaibainak ruangah Yangon ramṭhen Hmawbi khuapi ah ralhrial in aa dawrmi a si. An i pumhnak in a ṭin pah ah lam a tan lio ah motor nih a pah sual i a nunnak a liam hi a si tiah chungkhar hna nih an chim. Pi Khin Seng hi Hmawbi khuapi ah a fanu he hmunkhat ah khua an sa. Ka umhar tuk i ka naunu sinah len ka duh a ti caah a tupa nih a va thlah i sau deuh in um ka duh a ti caah a riak. A naunu he an vai i phum. An ṭin pah i lampi an tan lioah motor nih a pah sual ruangah a nunnak a liam. A naunu nih hin kal rih hlah a ti buin lampi a tan caah motor nih a pah sual i sizung an phanhpi hnuah a nunnak a liam hi a si tiah Pi Khin Sing chungkhat nih cun Khumi media ah an chim. Minbu Pyithu hruaitu le nu pakhat cu PPDF nih an fimhlawm hna. Mandalay ramṭhen Nyaung pengkomh Chobadang peng ah sac ralkap kuttang Pyithu hruaitu pakhat le nu pakhat cu an fimhlawm hna kong Popa Production and Guerrilla Force PPGF nih April 25 ah an thanh. Sac ralkap Puno Motor a ra lai tiin hmaan kan in thawng kan theih caah April 22 ah khan kan rak awh i motor cu kan tlaih. Mah lio ahcun motor chungah Magway ramṭhen Minbu peng Khalaya 88 kuttang Pyithu hruaitu U The Naing pumpak nambar 88008 le amah he pehtlaihnak a ngeimi nu pakhat kan hmuh hna. Sac ralkap Punab a ra lai tiin a motor number he fiang tein kan theih caah kan kham i chekhlatnak kan tuah lioah Pyithu hruaitu nih kanmah lei hoih in meithal puah a timh. Cun amah he a ra ṭimi nu zong nih a zal chungin bomb chuah aa timh caah kan fimhlawm hna. Kanmah lei in ralkap pahnih nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve, tiah Popa Production and Guerrilla Force PPGF nih an langhter. Popa Production and Guerrilla Force PPGF nih cun motor pakhat, carbine kuanfang 79, kuanbawm pakhat, bawmlung pakhat, icon lungkhat, namte pakhat, phone pali le card pawl zong an lak chih tiah theih a si. Ramdang ummi NUG cozah ngandamnak le fimcawnnak vunci Dr. Zaw Wei Saw cu Myanmar ram ah um thai ding in a tlung. NUG cozah ngandamnak le fimcawnnak vunci Dr. Zaw Wei Saw cu ramdang i a umnak hmun in Myanmar ram ah um thai ding in a rak tlung i Myanmar ram tualchungmi hna an ngandamnak kong le fimcawnnak kong ah pehzulh in rian a ṭuan tiah NUG cozah nih fehter in an chim. Ramdang i a ummi NUG cozah ngandamnak le fimcawnnak vunci Dr. Zaw Wei Saw cu Myanmar ram chungah um thai ding in a rak tlung cang i CDM a tuahmi cozah rianṭuan hna, tualchungmi a dirkamhtu rianṭuantu hna, ngandamnak lei volunteer hna le dohthlennak hriamtlai phu hna he i fonh in rian an ṭuan cuahmah lio tiah theih a si. Ngandamnak vunci zung nih hin tualchungmi hna an thlopbul lawng si loin kahdohnak i hliamhma tuarmi PDF ca zongah MOG he i fonh in rian an ṭuan. Dr. Zaw Wei Saw cu Myanmar ram chungah hrambunh in rian a ṭuan cang tiah NUG cozah zung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ramleng i a ummi NUG cozah vunci pawl NUG cozah ṭuanvo ngeitu hna cu Myanmar ram chungah kir dih ding in tukum 2025 January nikhat ah khan NUG cozah caan karlak President Dawa Lashila nih sawmnak a tuah hnu in Dr. Zaw Wei Saw hi Myanmar ram ah um thai ding in a rak tlung hmasa bikmi a si. NUG vunci a simi Dr. Zaw Wei Saw hi ramleng i a um lio zongah khan ramkip ngandamnak le fimcawnnak conference zongah aa tel i NUG cozah phungphai pawl le Myanmar ram tualchungmi hna nih dohthlennak i an cawlcangh ning vialte zong ramkip nih an theih khawhnak ding ah rian a ṭuanmi a si tiah NUG cozah zung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Karenni hmunram ah sac nih bomb an thlak i tualchungmi panga nunnak an liam. Karenni ramkulh Phasang peng Mochi hmunram ah April 24 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak caah tualchungmi panga an nunnak a liam i a dang 10 leng nih hliamhma an tuar tiah tualchungmi nih an chim. Nunnak liammi hna hi nu pahnih, a thla lawng si rihmi ngakchia pakhat le pa pahnih tiin an dihlak fonh minung panga an si. Hliamhma tuarmi minung 10 leng lakah kum 15 tang ngakchia pasarih zong an i tel tiah Karenni hrambunh Kantarawadi Time nih April 25 ah a langhter. Cu bantuk ṭhiam in April 24 zong ah sac ralkap nih Mochi hmunram Khekha sizung ah bomb an thlak i rianṭuantu le an chungkhar in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um tiah theih si. Mochi hmunram ah hin a luancia 2025 March 7 zongah khan sac ralkap nih bomb an rak thlak bal tiah theih si. Peng ah sac pathum mipi sin ah an i fonh. Taningtari ramṭhen Kawtang pengkomh Bopin peng ah hrambunhmi sac ralkap Operation Command Headquarter Sakakha 13 le Khalaya 432 Battalion in ralkap training a dihmi ralkap thar pathum cu hriamnam loin mipi sin ah an i fonh kong Kawtang pengkomh PDF Battalion 1 nih April 25 ah an thanh. Sakakha 13 in sac ralkap pahnih Ye Win Aung kum 31 le Tura Saw kum 24 cu April ni 20 ah khan tualchung hriamtlai phu hna sin ah an i fonh. Mipi sin ah aa fonhmi sac ralkap thar pahnih hi a voikuanak sac ralkap training kai ding in an tlaihmi hna an si i Yangon ramṭhen Jopyuli training sianginn ah thla thum chung training an kai hnu ah Bopin peng Sakakha 13 ah an kuatmi hna an si. A luancia April ni 17 ah khan sac ralkap sakhan in hriamnam loin an rak zaam i April ni 20 ni ah kan sin ah an i fonh tiah Kawtang pengkomh PDF Battalion 1 nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in sac ralkap nih hramhram in ralkap ah an luhtermi Khalaya Battalion 432 in Situ Caw kum 28 cu a luancia April ni 20 ah khan Kawtang pengkomh PDF Battalion 1 le tlangṭi phu hna sin ah aa fonh ve tiah theih si. Thailand palik vanlawng pakhat a tla i minung panga an thi. Thailand ram Phetchaburi ramkulh Hua Hin vanlawng bual pawng i a ummi rili kam ah Thailand palik nih hneksaknak ah an khalhmi vanlawng pakhat cu zing ah a tla i minung panga an nunnak a liam. A dang pakhat nih hliam a tuar tiah Thailand thawngzamhnak nih an langhter. April 25 zing suimilam 8:15 tluk ah Phetchaburi ramkulh Cha-an pengkomh rili kam ah Thailand palik nih an i citmi vanlawng a tla. Cha-an rili cu Hua Hin vanlawng bual pawng ah a ummi a si i Thailand palik vanlawng a hmemi cu Baby Grand Hua Hin Hotel hmai rili kam ah a tla. Cu vanlawng chungah cun vanlawng khaltu minung pathum, sersiamtu pahnih le vanlawng engineer pakhat tiin minung paruk an i cit i minung panga an nunnak a liam. Vanlawng khaltu minung pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih si. Hi kong he pehtlai in Royal Thai Police Colonel Archeon Kharithong nih a tlami vanlawng hmemi hi parachute training tuah ding in an zuan lio ah atu bantuk in a tlak hi a si tiah a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.